Hi guys, welcome back to my channel. Takhe dukan bondo rwi phirogwi tongo. Teisa tongwi bondo rwnai hinwi tongmani se. Ko dara Agartala o reserve thana nai phu. Buino twlangna naio ta reserve hinkhe ama sapaio thangnai de nwng tini hinwi hinkhe ani gana tongnai bo sombar thanai phu hinkhe ba tini to sukrobar siko hinkhe ba thangya hinwi samani hinkhe muitu mankha mairum twlangjaknai ani hinkhe ba mairum simi phano tonwi tini borok baksa baksa phirok phaiphinai hinwi. Tak thana hinwi dukan bondo rikhe phaimani hinkhe tabuk mai chaui darai bus thangsinai. Ang thangphuru twlangna hinkhe bo hili unai hinkhe ba ang le line gari bai sima thangnai hinkhe ba. Abono tak mairum rok twlangwi thanggrana. Lengma hai wngkha kisa hinkha hinkhe no. Tak phano video upload wngya phani. Iko tak bai se tongo. 8:30. 8:39. Tak phano video upload wngya. Nogo phaikhe hai mang. Ayang khe town wngkha hinkhe man phiro. Haino dati no upload wng thango ayang hinkhe. Tak ready wnggrana ang thangnani. Ulo malai phirani norok bai thana phuru. Taka thana nokni phelaikha. Rang rak. Bo thang sagari. Ha? Bo thana. Mwkhang punyo sujak ya bon. Sabo. Bo ke suka no mwkhang. Bo thana hajan ni nungbai baksa. Hingkha? Phaiphinai. Hello, nwng phaiphinai? Phuru video banaya se thik khe khai maliya, dara lerjagwi tong suka hinkhe bwkhani bukhuknwi khaliya jema phaio. Ang khawaini kamchwlwi simi chumui nai. Tabuk sok painai nogo phari rwbai rok. Hinkhe tini phirok phainai ba borok mai chanai hinwi sao, nai naigrana swngwi chanai de hwn chaya. Chanai hinkhe ba songwi chai twlangano. Hinkhe hawker se bo kisa hapna borok manwi. O chwng baksa phainai pi ko obo reserve tumnai ta bo. Ko ri phal bwla, hinkhe bo ri twlangnai po hawker se. Hinkhe borok tak doctor naijak tongo, hinkhe doctor naijak bai khe hinkhe ri naui thangsinai ta, watwi wai tongkha tabuk khe sokbaima loge loge watwi. Hinkhe abono kwlwi bwsa bo tola siko ang tuphaisi maya bono ko borok doctor naijakma jaga. Hinkhe thangwi naigrana kwlwi bwsano bo mairum gwnang khe bo thaisingo tuphai maliya watwi wai tongkhe sati rok phungwi ma tongkha hinkhe ba. Tungphla suka hinkhe abono tak thangwi naigrana nakha naharwi habrwi twlang baino. Dara waisa phano eko ani tun phai phano habya ko hinkhe habrwi rohorgana bono bo naigrana tabuk. Tabuk hinkhe mamwi rok songbai chwrai rok mai chakha hinkhe ang bo chakha phungni chajakya hinwi. Chajakha hinkhe dara songkhe to phaiya kho, borok phaikhe mai chawi thanglaisinai. Kok khaini je kubungno leng suka phaikhe mamwi songpai kha hinkhe ba. Tabuk no rokorwi tongo tola o. Taikhe nogo sokphaikha, phuru video khaimaliya. Bam sanda thangya na. Botra the kana aro tang. Chowmein chagrana tabuk. Chada ko. Chadi kan no. Ni nagari chowmein da thoka? Chowmein da thoka pho. Ni kon ni noklo phuti. Phuti na, chowmein chanai, ko thang diba. Dapat bo. Tho thoka chowmein da thoka. Watwi mwsai thaya. Bwrwima. Ana jana hisangnai bwsa masa. Bwrwi jang ta. Ma. Abo puli. Abo puli. Tika tola o se mikma to kiri peri chokhai kisi chakhe. Thaichuk tola tongo. Khum chara bo kwbangma sai sukha. Wngkha thaichuk yaphango bo kisa sa tongo. Kani kwtham. Tabuk khe dogano thangwi tong. Dogan khulukjak hinkhe. Dogano achugwi grana srapsa. O lengma hasing so kamchwlwi khe swlai liya. Bo suchimi swlai phikha. Khe se kwrwi. Watwi se wanai tongkha. Miya phuru ang video se khai maliya, dogano thangwi painai, borok kwbangma khe ba dogano khe video se khai maliya. Haikhe hor rok wngwi thangkha hwnkhe horo bo waisa current thango, waisa current phaio wngwi tongkha ba khai maliya, hwnkhe ta khai biro haini hai ta khe mwkhang sui phaijorok thwi bachaui nai, hwnkhe haini hai tak dogano thango bwrana ba office thana bo hwnkhe ba, hwnkhe tak dogano aswk tongkhe bo nogo phai se thanani hwnkhe ba, hwnkhe abono o video o jaga no pairi sinai ang, tang hinmale betalai lok no se, norok betalai lok hai hinkhe eko nai abo rosojak glak, bini bagwi ang o video no oro mwthak sinai, hinkhe norok ani o video no bahai wngjakha comment khai sadi, hinkhe tai jara ani channel o kwtal wngwi tongkha hinkhe subscribe khaina di, hinkhe jotono no tata.